Lee Sermon, y captain, wedi symud I fyny o'r cefn a tuag ato fe. Mae'n mynd a mae'n gol! Gol gynta'r gêm yn mynd I Luke Bowen ac o fewn 54 o eiliadau. Mae'r hen air ar y blaen. Caerfyrddin 1, Llandudno dim. James Joyce yn torri tu fewn. Cadw'r meddiant yn rhedeg mewn I Jordan Nott. Dix y captain, mlaen at Williams. Williams at Thomas! A mae Thomas yn union i'r sgôr! A ni wedi cael 2 gol mewn 2 funud ar y wain dew hyfryd gan Llandudno lawr y chwith ac am ddechreuad yma ar y wain dew. Caerfyrddin 1, Llandudno 1. So ni wedi chwarae 3 munud to. Digon o symudiad yn y cwrt Cosby. Baines yn ei chrymanu iddi. Hat ar peniad! Hughes ac yna mae mewn gan Danny Shaw. A Shaw yn rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. 5 gol y tymor i'r amddiffynwr canol. Smonach yn yr amddiffyn I Gaerfyrddin ar ddechrau'r ail hanner. Jones yn mynnu troi ac yna I lled iddi. A mae'n bêl dda allan at Cummins. Cummins yn ei tharo I nôl mewn y canol. Dyma Green. Green hanner cyfle. Ac yna Shaw. Sheehan i'r canol. Bêl yn cael ei chlirio. O'Kelly! O! Hyfryd gan Aiden O'Kelly! Ac yma'r ail waith y prynawn yma. Ni wedi cael 2 gol mewn 2 funud ar ddechrau'r ail hanner. Bwled o ergyd gan Aiden O'Kelly. Taran heibio Rutter. Nath e'n gweld I. O'Kelly allan at Cummings. Iwan Williams yn sgrichen ar ei amddiffynwyr I ddod allan. Y peniad nôl i'r canol. A cyffyrddiad! Gan Liam Thomas o na! Lliman cynorthwydd y dyfarnwr pen pellau I fyny I ddynodi cam sefyll. Y peniad lawr gan Mark Jones. Blaen trod Liam Thomas heibio I Rutter. Bydd I ddim yn cyfri. Mae'n parhau yn 2-1. Lan at Liam Thomas. Thomas. O, bêl na taro'n lle anffodus a mae ar lawr yn gwyngian mewn poen. Ond dyma Llandudno yn dod drwy'r canol. Williams! Mark Williams! Yn taro'r postyn! A nôl I ddiogelwch Lee Idzi. A gafodd Mark Williams cyfle eiraidd I roi Llandudno nôl ar y blaen. Pas dda gan Toby Jones. Hughes. Ond I lled iddi allan at Thomas. Cyfle mael I Thomas. Arbediad gwych gan Lee Idzi yn cadw Caerfyrddin. Nid unig yn y gêm, ond yn uwch gyngor Cymru. Ceri Morgan I gyffyrddiad cynta a mae'n bas dda at Bowen. Bowen i'r llawr ac mae'n gic o'r smotyn. Y drosydd gan James Joyce. Mae Luke Bowen yn dathlu a mae'n gerdyn melyn I James Joyce yng nghanol y cyffro. Cyfle eiraidd I roi Caerfyrddin nôl ar y blaen. Pan mae angen y 3 phwynt. Liam Thomas yn gosod y bêl un ochr a Rutter yn mynd y ffordd arall ac yma'r ail waith y prynhawn yma. Mae Caerfyrddin nôl ar y blaen mewn gêm ar rhaid iddyn nhw ennill. Hir gan Hart yn chwilio am y rhediad gan Joyce. Dim ond Williams sydd yn y canol. Mae'r bêl yn cyrraedd Williams. Hughes. Toby Jones ac yna Mark Williams ar y postyn pellan penio i'r rhwyd. O na! Lliman cynorthwydd y dyfarnwr yn yr awyr. Cam sefyll eto yn erbyn un o'r blaenwyr. O'Kelly tu fewn at Jones. Jones sydd wedi sgorio goliau mor allweddol yn y rhediad ers y toriad. Dyma Ceri Morgan. Morgan mewn at Liam Thomas. Nôl ar Morgan! Geith e ail gyfle. O, mae'n cael ei harbed unwaith eto. 2 waith gan Patrick Rutter. Mae gallwch chi byth a cadw llygad oddi ar y gêm hon. Gêm llawn cyffro, llawn digwyddiadau. Neil, character, determination, your team isn't to be beaten. No, I think them words that we've used in the change room over the last couple of weeks, and when you need a performance, and for them to dig in deep. Sometimes they've been questioned in terms of their character throughout the year,
And I've just said to them that, you know, when the chips are down, I really see now characters and leaders coming forward and putting in performances. Fine margins, fel maen nhw'n dweud, a milimedrau lle, achos da ni wedi ti'r posti yna wedyn, da ni wedi mynd drwodd un ar un eto a di methu lle. Ond, ia, mae pesa'n gorfod newid yn yr haf, a mae hynna'n un peth da ni'n edrych ar, achos oedden ni'n medru gweld o'r ochr be oedd Caerfyrddin yn drio wneud, a hynna oedd edrych ar ôl width the box, lle, a wedyn i ni daflu peli fewn i'r box, achos oedden nhw'n gwybod sa Sherman a hynny medru just clirio bob dim allan. So mae rhaid i ni fod yn mwy glefar na hynna, lle. Mae rhaid i ni just cadw bel o gwmpas y box, fel a da ni'n torri tîmau fyny. Ond pob clod i Neil Smothers a'i griw lle maen nhw wedi gwneud swydd da na ni heddiw, maen nhw wedi eistedd fewn a wedi trio dal ni a mae wedi gweithio, so pob lwc iddyn nhw yn y 2 gêm dwytha. And it is such a big game, a real showdown now at Park Avenue on Friday night. Yeah, it's just nice to still be in that situation where we can still go and still be competitive. So we'll go there again with the plan, and hopefully it'll work.